Regardez bien cette femme. Elle ne le sait pas encore, mais son sacrifice va déclencher la plus terrible des vengeances. Dans ce village, le destin de deux sœurs est scellé. L'une portera la couronne, l'autre finira dévorée par un démon. Dans le village de Maro, les rivières étaient à sec. Les bêtes n'étaient plus que des squelettes. Mais la famine révèle la vraie nature des gens. Pendant que Sika s'épuisait à chercher la dernière goutte d'eau, Sora, elle, restait devant son miroir et raillait sa sœur. Écarte-toi un peu. Tu sens la sueur et l'échec. Laisse les corvées aux filles comme toi. Moi, je dois préserver ma beauté pour mon roi. Elle brisa le cœur de Walami, son fiancé fidèle. Elle jeta son cadeau dans la poussière et lui cracha au visage. Ne me touche pas avec tes mains sales. Regarde-toi. Tu pues la misère. Je suis née pour l'or. Je veux un roi, pas un raté comme toi. Elle venait de réclamer un roi. Le destin allait la prendre au mot. Le sol se mit à trembler. Ce n'était pas un séisme, c'était le pas de la mort. De la forêt interdite surgit le Kimbe, un colosse puissant comme 10 guerriers, avec une tête de serpent. Le chef du village tomba à genoux, suppliant pour sa vie. Mais le monstre ne voulait pas de chèvre. Sa voix, grave comme le tonnerre, glaça le sang de tout le village. Donnez-moi une épouse, une fille au cœur pur. Si vous obéissez, je vous rends la pluie. Si vous refusez, je réduirai ce village en poussière. Avant le coucher du soleil, un silence de mort s'abattit sur la place. Tous les regards se tournaient vers les jeunes filles. Sora tremblait. Elle savait qu'elle était la plus belle. Elle eut peur d'être choisie. Soudain, son regard tomba sur Sika. Une idée diabolique traversa son esprit. Sika, la sainte du village. Si le monstre voulait de la pureté, il allait être servi, et Sora serait enfin débarrassée de cette sœur trop parfaite. Elle fendit la foule comme une flèche et pointa un doigt accusateur vers sa propre sœur. Un cœur pur. Mais regardez Sika. C'est elle la plus vertueuse. Elle n'a jamais péché. Elle se tourna vers la foule paniquée. C'est le sacrifice parfait pour sauver nos vies. Sika se figea. « Sora, je suis ta sœur. Qu'est-ce que tu fais ?» Mais Sora n'écoutait pas. Elle hurla aux villageois terrifiés. « Qu'attendez-vous? C'est elle ou nous tous. Attrapez-la, c'est pour la pluie. » La peur rend les hommes cruels. Comme une meute affamée, les villageois se jetèrent sur la pauvre Sika. Elle hurla, elle se débattit, mais ils étaient trop nombreux. Sika fut jetée dans la poussière, au pied du monstre. Le Kimbe la regarda, la souleva sans effort et tourna le dos au village. « Adieu », murmura Sika, alors qu'elle était emportée vers les ténèbres. À l'instant même où ils disparurent, le ciel s'ouvrit. La pluie tomba. Le village dansait, ivre de joie, oubliant déjà son crime. Seule Sora restait à l'écart. Bon débarras. Enfin seule. Loin des réjouissances, Sika vivait son calvaire. La forêt n'était pas un refuge, c'était un tombeau. Sika trébucha, ses pieds